Bekerang bawa kum dua. Busum dah no betul saya rogi saya mana. Emang kocok-kocok kayak musuh cuman kau rendah. Này gì? Anh tao bút ra tay. Iko. Customer pakai penting nih nah yang dah tong deh satu naga. Hello ba đó, cho tao nó làm sự cái blog á. Cô đúng mới sang lia cô lo, ang blog khai trong một tí ní. Ang ta cái xe regular blog rồi mấy ang tông khá, abo để đi chân khá. Ani exam ông cái trong của cái finally tí ní cái to, mía cái to exam bay khá cái abo nó. Tao khai regular blog rồi xin ang cái tao một số tụi nó phải lấy chắc sai đi ní cái xe tụi rồi lấy bên mình cô lo cái Mikhumu phải lấy nó có thằng này cái abo nó tí ní content đó asok to cả hamong lak kisah boring type nong này hay pan nondro kalau cái chơi kari ano lagi ri tong di cái ulo rogo ang bus kanggo content đó cả ham tu buat no nero abo nó lagi ri tong di tabukle ang jong khorok ni photo no lamination khlai tongo frame khlaina ni bagai gao photo kha ani husband ni belai no favorite hai ni bagai obno no print khlai ka ke lamination rok khlai jagya ke to olo dakto no nostong mai thango hai ni bagai wan soka lamination khlaina wa no hanai ikon id ang khari phaite tongo ke nagrana kan id love shape ni obokhe ningke tei kaisa obno karibu tikhlainai iko tito tikhlaijak no hebno obno bo lamination khlaina kha o photo hinke ani favorite no hinai mano haini bagai obokhe ani mote tikhlai kha tei kaisa hinke abokhe bani mote tikhlaika iko naidi frame dabai kha o frame hinke chini dogani frame ya chini kale baribo sabjani rupaika je rupainai no belai no hambai tei je rupainai ani blog tomung no nugui tongkhe please comment khlai sari belai belai kheno hambai kobno chung nogo talang thangnai aboni yagolo hinke ang kothok passport corner restaurant ni menu lamination khlaibaika iko nanan phaijak pohor hinke bonorui rohor sinai lasi jagui tongtiro hinke aboni yagolokhe kisa sal tongsani no hati khlainan phaika iko wamlik muya painani nai tongo taklai ni wamlik muya masaya kho wanda loksimichi saja kho muya pai tongmani dogano no thaisukbo kachak jat phalai tongo hinke ba iko ani husband painan nai tongo angbo thaisuk kachak jat sakabo kachak jat no hinke markhe no thokjago oboto bisingo bosuk jarati thokno thogyabto saimalia haipano ang taklai ni o sakabo kachak ongjak jat no hinke masaya kho naitugui no tongmani ke finally mankha abono bo paikha muya paikha tei thaisuk paikha ke chini logebo tongo phunogano sabo abongkha ikko naidi manai ani pini bsajok bobo tongo chini logebo hati khlainani phaijak bo hinke oro hostel no tongo hinke sungbai baksa no phaika 100 gram ro hinke 100 gram lah. Cukup. Buasa. Buasa nana nih, cara. tabukle chung Mikhumu rotoi pai tongo obo muya paina mani wamlik muya bai chakhui chanani bagai 100 gram paina kha sok pailia ke aboni yagolo kisa singra paya no hinai nai tonglayo singra tei lollipop kisa paina nai oroni waisapro lollipop telangi chamani thokjak soka haini bagai lollipop bai singra pailainani nai tongo iko paina kha aboni yagolokhe berma painani phaijak jung khumulongo jefroni simi phayo o dogano mangno berma paijago kakani aro bonaro ke berma kormongja kahamaro ge tabuk sukjara oro mangno jung paijago jung tabuk chini dogano sapai laikha je chamung pai tulaimani obnono kisa tabuk rest khlailai tutui chalaigrana ke hiko singra tiklaigrana tabuk chalai sinai iko obo hinke ani pini bsajok bo phaijak chini dogano hinke bo tini ri rok paiti phaijak abono bo chini oro trial khai nai mude mosang ya norongno phonogano hinke tabuk sakang chalaigrana kho aboni pore hinke phonok nai
iko customer thake penting ne nah yang dalam tong gede satu naca Oh my, cincin ya. yang gua dah ada ini dah ada aku dah Ayan, nakala. Lagi, ang tabuk tatay. nung tabur ke sun video saya kamu kerjaan hari itu yang saya mau Makasih punya bis cái xa bay xe video khai đến rồi Cabai mani ya golo hingke iko boni tini top ketal pai ti phemani chomui nei kha bobai mosang go haile khrop sa nong kha hingke norok sabai di tabuk ang bai ani munai ani pini besajok sode solai hingke comment khlai sadi tei chung lechobo pai ti pheijak tabuk chalai grana taklai ni obono first time ke angke markheno naithok jak soka obono chai cha thotong jak soka pura kiting ongjak bethai phatete haike ge lecho ama hai bethai kiting ke to busuk si thok norok to jodan saimano ge abono tabo haipano kiting jat phano baksa bahan tong phano thogia bongo pukhui rok gabo to bahangno chawi sabano pura naithok marok ong tongkha iko ang wari khip ka bukur tab chagrana first time bethai to chai cha thotok no abono chawi negrana busu jarati thogya thog mani uf tabuk khe chung nogo sokpai laikha ge nogo sokpai lai kisa res khaimani yagolo iko ang tabuk Mikhumu Hapolok mui songui tongo obo hingke to taklai ni Tripura ni trending mui ongui tongo gabo chung nogo pai klang thangjak omno no tabuk songui tongo ang je tini hati khlai tubu mani Mikhumu rotoi te muya aborokhe khana roko songsinai ge tabuk khai o je chomai klangjak Mikhumu Hapolok omno no songui tongo kasing mosla bo rui rokha iko kakrang ke ge Mikhumu bo thoye thok kheno nugui to tongkha ge watui bo yang phairo nokha gurum ge olo current rok thangnani kiribui loge no tikhlai ka matro no chung tabuk chalai nani sinai tongkha horbo kisa thugui tongkha te current rok thangke to kostong nai haini bagai mui lob gari drop no chane nai tongo iko a butui baja butongo tei a baja butongo rui baja ta ke tei kono phano songlia obain chalai sinai ke butui kisa rui nagrana mai jobor front tongkha iko butui kisa rui nalaikha chung haipano mui asok butui jat hairok chaya thogni mui songke kisa fry type no jabu gravy haike asok butui rok chung hamjagi ase haini bagai obo baino chung tabuk chawai tholai sinai The next day. Jotono no phung kaham tabuk khe phungni 8ta tamui tongo ang mui sunamui tongo obo denta dalo basa obo markhe no thogo tai kaisa bufang kotor hai abo hingke si thogya obo hingke gora denta dehnai tam hinai saimaya obo denta no kosol no basa ongjak iko naidi omo hai markhe no thogo hingke tini khe chung kisa free time ba sarik ni nogobo boring hayong tongo hingke ba kisa ongkhor laikha haino dogano thangtui khumulung pargo kisa habai thangrana hinai dogano chung thanglai manisi do haipano kisa sarikni ayang tuikhe guriwi chung tabuk dogan thanan sakang pargo hablaijak khumrok naithok marong tongkha o khumni bumung haipana ang manya narok ma deman bai khumke naithok nongoi tongkha hingke kisa kobo kolomo satung bo kuri hai wati bo phaiya nokha somjak thip hayong tongkha sal pura kolom mani haini bagai kisa pargo habai thangano hinai wansogoi chung tabo kisa hablaijak khumrok nailai tongo asok tini borok bo kurui konaiti hingke tabo khe chung park ni ongkhor laisinai dogan thanglai sinai tini khe dogan thangman ang blog halia dogani phaika tabo khe dogani phaioi mui songui tongo phaitui iko chicken kisa to bojak tei lubia kisa roi songui tongo leg piece bo kaini paiti jak abono no jono kaisa khorok noisi hingke ba kaini nutui phaika
tei mungsa songui tongo obo hingke nok ni tha ang nogo thangpura tui phaimani ama kaimani hingke nok ni tha hingke ang busuke thokjaga abo tei sai se lab koroi bolong ni tha ni sepano ang nok ni tha no thokjago hingke obo tabuk butui khlai tongo tabuk kasi kari makha tei phaitui mogadam bo pai tui phaijak obo hingke mami mogadam obo belai no thogo o chung je kormo bajani pai jamani sle obo bai obo no hingke sal bai tal hai asake no thogo phugni moka siba hingke obo to asok ma bo man thogya tini bahai ke jani man kha hingke rogui na kha obo kisa chalaya no thai broi no tui phaio iko kaham ke no mofon ka naidi kaham ke monjak hingke ang first to hingke to obo kra khayonga hine bansmani bat kaham no obo ekdom norom nongjak iko obo okupono bono tabuk rograna test khainela Wow. thok sai nei nong saka Thang hai da sak da ti. monjak sai nei ga de bahaya Khai này là. ta obo khikrong chim basa Khi cô ya le bokhong. Cái kia mà Khi đọc cô tung bokhong tung. ô ron chỉ mi chặt ta Tabukle. Thôi Sarapung dat. Obo hook ni bla. bôi tròn để ta khát ta sang đi Sai xa đi, cô băng cái sai xa đi Ow. Jabardast. Buah seserabai thang aske kaphau ma khobota. Anh cái lê, anh có sai mà này xin này 10 of 10. Anh cái ốc có sầm xa này Mai mi xa này anh cái nông cái mix Amar bai donde koyo Wow, batil thâu. gao loya. Ini tu saya betul. Sốc sốc à, mà không Gak hal Thok sốc à, bora Nhìn bà sốc thok ya Sai mi anh là marken thok Cheers Bukan. Bà đi nào sốc bay thang à Asam sini warma suara sebrak dong kan. One bite Khỏi ta bánh rồi bê khai hông Wow Musun dah no betul saya rugi saya mana. Sai mang Kocok khai mùi xong cha mang Xong rồi ra Ada kena tak kakak dah tu nak. Sang ni dah. Xong rồi ra sao đây Sang itu dulu. Sang Mà nak. mình xong rồi nàng xe lìa Xong rồi mà Busun dah Sang nak kedeng kerja kapan sang mana makan. Ini ijazat Man kayang xong rồi mà Agiwa bekra baik. Bekra hendak kah? Bekra jauh baik bersama dia. Agi tu sama dia om kaya di bah. Sama dia om pakama ni. Bekra jauh bersama dia nos hatok na bagi ni wah. Hakau wah. Ko jak toni jak abno se. Bên đại lộc mà rồi giàu này chả bộ Abno se ciri langga wadi ini di tipu bersama dia no bekra jauh. Ok Bobo sida từ yo som với này warok siri này langga wachno ta không tới chari này thà cái yang hokau được các bạn có som bài milik srom cái langga này chắc tông hẳn cơ Ok bố sao chắc cái thịt cái bộ bực ra nó và chân nó hồ thang cái này ro dòng mà mang sự tui phi cái bộ bực ra mà nhà nó ăn chả được bộ kering ta này mà cáiกันta Ăn của ta bố ôm nó bo wachno bực ra nó Cái gì điện khá cơ thịt khai nhá hình nha Đại lộc đồ mang Ro Chả dòng. không xong ra cái bánh ro dòng xe wachno tani tui phi cái bộ Ăn của tăng nó challenge rồi bộ Mà mình nông channel mà trong khang nó đặc Và chấp tam phê gơi Mosla rồi cho cái đồ mà nó last cái ro dòng nó sẽ bực ra ba chicken cái pheko cái này andro songri cái bộ Engkau wano to boro waro dong no boro cai man sana ba aro awang ko phaka ka abno no kusup sa dan Wah thoka no ambo thaske no ngai bu samare hindi ka pa sin bukra jo bro kusum man no songa krung no han chate ba Khang khang Chả sẽ đá sụt thang nó rồi ne ya ba ngai ta song no rang khata Anh nó sụt strong shoe nè đi Nông cóc saman bay lia kok sa ka sai mang to no sai ka sai ya এক ধরনের প্রাণী অদ্ভুত প্রাণী
Amazon simi manto ka ang hyperani. Amazon jungle da. Hingke bayarok tabuk horbongui tangkhaba mai jalai sinai ke thabu to hingke tani favorite obono sakang bogui na kha obo bai taste khaigana oboni yagolo hingke chicken boknai hingke naidi busukke rubai thoyai thokta tagongjak je thalabar rok hingke saimannai busuk jaratui tha thokjak angla asukano thokjago ke abono mai chawai thuro sinai tini ni bagai ani blog osuk jara nong sinai nirbai malai ani next blog jatano kaham korong tangbai dite jatano hambai